É sa, ou di amoin, sé troi sitèrn la, té kèl koulèr, sa ? Sé noir. Akoz, Ben non, mé noir, sa. Sa, mi pé pa dir aou. Mé tèl la fèrm lizine, ouais, sa la pinn blan. Sa té noir, sa. Ah, dakor. É le pès machin anlèr laba, la, le pès sheminé la, sé koi ? Sé la sheminé, sa ? Sé in sheminé, mé sa, moin la pa vi marsé, moin, sa, in. Ah ben. Ah non, sa, kan moin la ariv, nou la ariv Pierrefonds, ouais, sa té fonksionn pi, sa. Té fonksionn pi. Té fonksionn pi. É an dsou la, ou di amoin, navé le zénératèr an dsou de li. Ouais, sou li, sé zénératèr. Le gran batiman ousa lé bétoné la, in ? Batiman par isi, sé la santral, par dèrièr la. Par dèrièr, sé le zénératèr. Zénératèr. É devan, sété la santral. La santral, la santral. Ah, dakor. É an fas laba, ou di amoin ke lavé osi in mézon, lavé, zis a koté dé sitèrn a gosh. Dan le fon laba, lavé in mézon, sété koi, lavé, ou di amoin, non ? Non, mi di sa la mézon prinsipal. Oui, é poukoi la mézon prinsipal ? La mézon prinsipal, parske sé la mézon de mésyé Bénard, madam Bénard. Ouais. É lavé koi ladan ? Ah, ok, mé sa té in mizé, sa. Voilà, mi rapèl, voilà, voilà, li la fé in tan la, parske li fé dé ti réparasion. Ouais. Mé lavé dé zarmoir, é lavé mèm dé piano, ouais, tousa. Voilà, té, é tout demoun té avé le droi de rantré ladan ? Ah non, non, non. Koman té i fé pou rant ladan ? Fo, par égzanp, té travay la. Ah. Moin, moin la pi rantré parske mon papa té solisité toultan. Ouais. Défoi pou aranz in limièr, pou aranz in tiyo. Dakor. É sa fé ke moin té sava ansanm mon papa, moin té oir. Ah, dakor. É le sitèrn la, lé troi sitèrn la, lavé koi dedan, di amoin ? Mé sa té la mélas. Ouais. Sétadir ke kan la fini fé, la fini tir le sik dan le siro, dan la maskuit la, in. Ouais. I arèt in réstan, le réstan la, sé la mélas la, i mèt dan le bak la. Ouais. É apré la, néna in kamion i pas désou. Ouais. I amenn sa, lavé pi de distiri, épi apré, ouais, i amenn o gol. Mé oui, di amoin, par dèrièr laba, dan le fon laba, lavé osi, lavé la distiri. Oui, sé, té fé koi ? Mé té fé le rom, non. Ouais. Mé moin la pa vi, ma pa vi sa marsé. Ah bon, dakor. Ah, non. Ou la parti avan ke la... Non, non, non. Moin la ariv apré. Ouais, dakor. Sétadir, té fèrmé. La santral di gol la. Voilà. Isi. É zis a koté dé troi sitèrn la, néna bann ti kaz la, sété koi sa ? Zis a koté, néna lé troi sitèrn, zis a droit la, dan le fon la, mi voi néna dé ti, konmsi dé ti kalbanon la. Ah mé non, mé la, dovan lizine, nou parl la. Ouais. Mé non, sa té in sant teknik, sa té, sé bann demoun té analiz kann la. Ouais. Sa mèt la pran dé anis. Ouais. Balans, sé pa mon bagay, sé in sant teknik. Mé sinon, lé ti kalbanon, té ousa, sa té zis la, la plas légliz la ? La plas légliz ? Non, sa la plas légliz la. Sa té magazin milé, sa. Ah, dakor. Sété in park milé, sa. Ah, ok, dakor. Donk, zot la fé légliz dan in koin, La, mé la, ousa ke légliz i lé, té in magazin, té mèt langré si la fin, koman la ariv, ah, dakor. É ou di amoin, té in park milé, sé koi ? Sé tousa la ? Tousa té milé, seval. Ah, dakor. É pa, até dan la, lavé, té in park seval mèm, ke apré la, la mèt, koman la ariv isi, té pi an park seval, in, pi an, latilié sarpantié. Ah, dakor. Latilié sarpantié, té la. Donk, sur la grande place, la, la grande place, lé batiman lé an o, sa banna i fé téat, anlèr laba, sé... Sété magazin. Sété in magazin. Ah, dakor. Zis an fas le sitèrn la, sété lé magazin, koi. Magazin outiyaz. Ah, dakor. Sétadir lé piès, tout la. É la, sa pou alé dan la pié d'boi, la pié rien la, lé kasé la. Ouais. La té le garaz la, sé... In garaz de koi, i fé ? Garaz de la voitir, sé la, dan le tan. La komans avoir de loto. Mé sété kan mèm in gran propriétèr, té, alor ? Oh, té, bin, sété in gran propriétèr, sa, té osi gran ke le gol. Sé... Mé lavé ki kom gro propriétèr isi ? Sé mésyé Bénard. Ouais, apré. Non, moin la koni rienk Léonis Bénard, moin. Ouais. É Léonis Bénard, lé mor, apré la, bin, la fini konmsa. Kan li lé mor, la, tout la, tout la largé, koman ? Tout la largé, koman. Voilà, fini. La santralizé, la santralizé o gol. É tout la fèrmé, koi. Tout la fèrmé. Mé mi trouv ke lé in pé domaz ke tousa lé a labandon konmsa, parske sé an féray, férayaz konplètman, in pé konm lizine Grand Bois, koi. Oui. Lé domaz, lé domaz.